J'ai écrit une chanson de Georges Brassens. Tu veux l'écouter? Ah oui, vas-y. Alors, poum pa poum pa poum pa poum. L'aviateur est en panne au milieu du désert. Il a faim, il a soif et le cerveau qui grince. Quand soudain, tout drapé dans son costume vert, du fond de l'univers surgit un petit prince. J'ai une idée. Tu vas écrire une chanson de Brassens toi aussi. Et on va comparer. Satané, petit prince dessous tes blonds cheveux. Et derrière tes yeux bruns se cache un petit merdeux. Si tu pouvais faire par exemple un alexandrin, là, au lieu d'octosyllabe, tu pourrais la finir comme ça, ta strophe. Georges, vous pouvez m'entendre là? Oui, et ça me fait râler. J'écris la guitare à la main quand j'ai fait les paroles. La guitare? Oui. Ou au piano, Ben là, je maîtrise, mais après, le conseil, la recette miracle. et je cherche. Merci, Georges. Aidez-moi, cher voisin, vous qui êtes gentil. J'ai surpris mon mari avec une autre femme. Je voudrais, mais hélas, Moïse l'interdit. Trucider cet époux infâme. Donnez-moi ce canif, je m'en charge pour vous. On me prend pour un pince-fesse, pour un buveur de pinard, pour un type qui un fin gourmet, tout ça, je ne fais rien de tout ça. C'est votre manque d'engagement qu'on vous a reproché. Je me suis engagé dans la plupart de mes chansons, mais les connards ne s'en sont pas aperçus. Soit dit en toute bienveillance, madame, vous êtes frivole, un modèle d'inconsistance, l'archétype du branquignol. Vous avez l'esprit d'une poule, l'éloquence d'un caïman, et si vous étiez une ampoule, elle serait sans filament. On vous a reproché de tourner en dérision les morts de la guerre de 14, Georges. Les veuves de la guerre de 14. Il va sans dire que pour penser une chose pareille, il faut être un peu con. J'ai l'honneur de te demander ta main. Gravons nos noms au bas d'un parchemin.